Yie mbuo zungv nzuonx duqv oc, mbuo naaic oc. Mbuo zorqv daaih dangh seix gaax kuv mv kuv. Mv dauh naaic kaav daaih siang wuov oc, siang wuov nyei mbuo kuv nyei. Ndang nyei. Yie guv mangc guv kuv buoqc waac nyanc naaiv. Ceix ndunh kaav. Youh daaih. Ndang gaax. Maiv mbenc hnamv haic zanc nyungc aqv. Hnamv haic daaih zoux oc mbuo maah, ih muonz sieqv mbuo nzuonx ngaih jaa aqv. Ih muonz kuv aengx nzuonx ngaih jaa oc. Ih muonz buangh mbuo muonz wuov muonz maah. Zuqc maiv daaih laaix zorc zengv lorz wuov ndau deix mangc gaax ndau dorn deix jien. Jien yaac jien oc, zorqv daaih biaux zengv naaiv hei bungx oc. Seix laaix nyei saah. Bung waac deix naaiv, naaiv yietv bung deix mingh aav famx dorngx. Haav oix daaih zorpc zengv. Naaiv dorh muoc deix daaih aqv oc. Deix naaiv maiv faaux naaic dangh nziex. Maiv faaux se ngaengc deix. Oix zaang nyei. Hitv se ndamv, ndamv hei an zeiv fov. Cau dangh daaih fov. An jienv cau se duqv haic, an jienv cau dangh se mbuo zorqv yie an se duqv daaih. An camv nyei. An camv nyei. An camv deix maah. Maiv camv. Deix cau oc, zaah dangh zorpc jienv wuom. Wuov naaiv mbuo an wuom maah oc. Kuv mbong mbong nyei. Kuv mbong nyei se an wuom naaic duqv dangh aqv gorngv aqv oc. Zorpc maiv nyei. Oc, duqv la'haux deix jangx maiv nyei. Deix hnangv an wuom naaic duqv oc. Gorngv mbuo maiv jiex aqv. An zengv mienh korv maah. Maiv zoux camv nor, mv zuqc nongc daaih camv lorh, an zuqc zoux nor an mv nangc nzengc mienh. Nzauv se tiux naaiv wuom dorh. Deix se wuom cai mbuo zorqv daaih wuom. Se hlaa mbuonv naaic cai mbuo bungx daaih wuov. Hlaa mbuonv. Gunv liouh yienc, yienc buonc. Aengx hlaa yienh mborqc, baaux aqv, buangv aqv. Deix haiz la'haux ndang yaac. Zueiz ndang gorx daic naaiv. Ih, naaiv se maaih kuv oc, zanc-jaang wuov naaic. Yie mv haiz naaiv. Yie dorh nongx nyei. Wuov haaix nongc zaangc zaangc. Nongc hnaangx zaangc zaangc duqv nor aqv. Zaangc naaic camv duqv nongc hnaangx zaangc duqv nor aqv oc. Naaiv ga'naaiv se zoux maiv horpc se dangh sou. Yuoqc. Jangx maaih, maaih yietc dauh faix mbuo souv duqv nyei oc. Horpc leiz ninh mbuo ziec faam fai lorqc oc. Kungx yie mbuo buo sic maac hnangv oc. Weic deix se an diqv dien ndaangc hnangv. An diqv dien ndaangc mbuo maaih mangc naaic an hnangv, an maiv duqv camv aqv. Ih se zuov deix faaux qiex mingh daaih. An duqv naaic huaax nyei jangx. Wuov maiv zeiz huaax baengh mingh. Mangc dien ndau fai? Zorngv duqv nzueic guai. Hitv ninh mbuo nzuonx, jang nzuonx nguaaic jaa taux naaiv biauv. Deix maiv gaengh duqv. An diqv dien. Yie maaih gorngv guov yie buatc wuom zoqc daaih, buatc wuom zoqc daaih an diqv dien wuom taux dangh nziex nqaai. Naaiv oc, mbuo naaiv. Ceng mbienv aqv. Zuqc nyei baeqv orqc. Wuonh dangh orqc, zaang dangh orqc. Maaih dorngx an. Bun dorn wuov. Tiuv bienh dorn daaih seix gaax. Camv gengh guai zorqv ga'naaiv mborqc. Yie mbuo zungv nzuonx duqv oc, mbuo naaiv oc. Mbuo zorqv daaih dangh seix gaax kuv mv kuv. Mv dauh naaic kangv daaih siang wuov oc, siang wuov nyei mbuo kuv nyei. Ndang nyei. Yie guv maac guv kuv buoqc waac nyanc naaiv. Ceix ndunh kaax. Youh daaih. Ndang kaax oc. Za'gengh ndang guai yaac mau. Bun bienh mingh an cuotv aengx zorqv nor bienh yaac daaih. Mv lorz ndaic ndiangv an duqv. Ndoh yie mbuo nyei oc, mbuo se zoux taux naaiv se zungv duqv nyanc aqv. Yie mbuo nyei video duqv taux naaiv duqv laengz zingh mbuo kaaix muoz-doic mangc yie mbuo nyei.